Nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 16 Novanm. Pour konmans nouvel, nou pas lo gran tit. Dan kad aktivite pour mark lazournen dyabet, en bon pe dimoun ki'n pas Lari Bazar ozordi in ganny sans al tyeke si zot annan dyabet e tansyon. Konsey Nasyonal pour HIV SIDA in dir ki 92 nouvo ka HIV in dekouver ant Zanvye ek Oktob sa lannen, sa ti sorti pandan en seminar ki sa konsey ti organize pour medya. Reprezantan bann lazans ki ranforsi lalwa in sezi plizyer prodwi ilegal dan en loperasyon ki zot in fer dan plizyer landrwa boner sa semenn. Nou al lo bann detay aprezan. En kantite dimoun in ozordi konn plis lo zot kondisyon lasante an sa ki konsern dyabet e tansyon pandan en sesyon depistaz ki'n fer bomaten Lari Bazar anvil. Sa sesyon ti fer pandan en demi zournen e in organize pour mark lazournen enternasyonal pour dyabet. Depi 9 er bomaten, kantite dimoun ti sezi lokazyon pour teste pour dyabet e tansyon dan en sesyon depistaz organize par Minister Lasante dan Lari Bazar anvil. Sa ti ale ziska 1 er apremidi. In organize konman parti aktivite pour mark lazournen mondyal pour dyabet. Isi Sesel, dapre statistik, 12 poursan popilasyon i annan sa kondisyon e enn dan sak de dimoun pa konnen zot annan sa problenm lasante. Ozordi mon'n vin la, mon pa ti konnen ki savedir dyabet mwan. Mon en madanm, i pa konnen li osi li. In al fer mon dite, met de kwiyer disik ladan. Ler mon ariv klinik La Vie Anglaise, i dir mwan mon ti a kapab kolaps. I'm concerned because I'm told my PB is high. It's very good for me because I'll know how I am. I might be sitting over there and I'm sick. That's why you find somebody is just dying without knowing what is happening. It's better you come for a test and you know how your body is and you start medication if possible. Mon kontan fer check mon disik. Mon napa dyabet. Selman si in monte, mon kontrol li. Mon pa tro manz disik, delwil, bann zafer. Mon vejetaryen, pa manz pwason, bann keksoz pa manze. Ou krwar sa i ed ou petet? Me sa wi. Mon krwar i en lide tre fantastik pour anmenn bann servis koumsa a laporte popilasyon. Konmela nou pe koz ou lasante, ou responsabilite, pli nou anmenn sa bann servis pli pre avek popilasyon, mon krwar i pou annan plis sa volonte pour dimoun vin devan e get stati zot lasante. Mon konsernen akoz mon laz ki mon'n arive, mon par lao 40 an, ou bezwen konmans konsernen la avek ou lasante. So mon fer sir mon repoz ase, mon manz manze ki rekomande, mon fer otan legzersis ki mon kapab, e mon pa abiz sibstans, so mon eseye pour mon kapab viv osi lontan parey mon papa in viv. Ankouraze mon teste. Ankouraze mon pas klinik, mon al teste mon disan, dyabet, bann zafer. Mon oke. Ners osi in donn ou konsey, menm si konmsi ou napa. Kontinyen, anfen, manz byen, lo diet ki ou pe swiv, pa tro ekse lo sigaret, lo bwar. Bon, mon'n vin la akoz mon war i en bon keksoz, akoz mon travay toulezour mwan. Mon travay toulezour, mon travay dan soley, mon'n vini, mon'n fer, mon teste i bon. Tou keksoz avek mwan i bon. E konmsi toultan ou ganny loportinite pour gete si ou annan dyabet? Non, non, non. La ozordi konmsi akoz mon ganny sa sans la, ozordi la. Bann travayer ki ti pe fer tes lo bann volonter i dir zot in ganny bon partisipasyon akoz ver 11 er edmi, ti annan plis ki 160 dimoun ki ti vin fer zot tes. Nou'n ganny enn de dimoun ki petet zot pa ti konnen si zot ti annan dyabet e tansyon. So, ozordi zot in konnen e nou'n anvoy zot, bann ki pou refer, nou'n anvoy zot pour war dokter. E nou'n ganny enn osi ki avek tansyon ki vreman o, so li nou'n bezwen fer li al war dokter. Nou donn zot konsey, sirtou si zot lapeze ek zot grander pa ale, nou donn zot en pti pe konsey ki mannyer pour redwir en pti pe lo pwa, bann ki dyabet i o, bann keksoz pour zot manze, zot lifestyle an zeneral ki mannyer zot pou sanze. Kapasite zournalis pour raport lo bann size ki annan pour fer avek HIV SIDA i ekspekte amelyore avek lenformasyon ki zot in gannyen avek Konsey Nasyonal SIDA, NAC. Sa ti atraver en seminar en demi zournen ki sa konsey ti organize pour medya kot CEPEC House resaman. Toudmenm, pa tou medya ki ti reponn lapel bann organizater. Dapre Konsey Nasyonal pour HIV SIDA, ant Zanvye ek Oktob sa lannen, 92 nouvo HIV in nouvo ka HIV, pardon, in dekouver, konpare avek 120 pour lannen pase an antye. Sa seminar ki ti pe target medya ti konpri plizyer prezantasyon lo HIV SIDA, fer par bann dokter e profesyonnel medikal, osi byen ki serten lorganizasyon non-gouvernmantal parey HASO, HIV AIDS Support Organisation, ki osi ganny reprezante lo Konsey Nasyonal. Bann prezantasyon ki ti reflekte larealite Sesel fas a sa pandemik. Dapre prezantasyon fer par Sef Egzekitif Konsey, Dokter Anne Gabriel, an 2018 antye ti annan 120 nouvo ka HIV ki ti dekouver. Ant Zanvye ek Zen sa lannen ti annan ankor 53 nouvo ka, e ziska mwan pase lakantite nouvo ka in ariv 92. Statistik i montre ki plis zonm ki fanm pe ganny enfekte, avek to de zonm pour sak fanm ki enfekte. Lakantite zanfan enfekte in osi ogmante, enkli omwen de baba ki'n ganny enfekte par de lezot manman, avek 15 manman ki ti enfekte lannen pase. Prevalans lenfeksyon in osi ogmante dan group laz 15 a 24 an e osi dan group laz par lao 50 an. Konsey i dir sa i vedir ki plis dimoun pe aprezan konn zot stati, anliny avek deklarasyon Lasanble Zeneral Nasyon Ini e son target tretman 90-90-90. Sa i osi form parti plan stratezik Konsey avek senk lobzektif ki zot ti lanse an Me sa lannen. Pour trouv 90% dimoun ki enfekte Sesel, pour met 90% dimoun ki enfekte lo tretman, pour tret 90% sa bann dimoun byen, pour zot viris i siprimen. E nou pe vwar de pli zan pli i sa fason seksyel ki pe rekomans ankor, ki pe depas sa transmisyon par drog. Medya ti osi ganny statistik lo sitiasyon epatit C e bann ka kot en dimoun i enfekte avek toulede HIV e epatit C. Tandis ki epatit B in ganny dekrir konman en nouvo maladi avek bann menm vwa transmisyon ki pe osi ogmante. Parey avek tou lezot sitiasyon, keksoz i evolye, i annan nouvo fason fer, nouvo tretman ki antre, bann nouvo stratezi ki ganny enplimante. E i byen ozordi ki i annan tou bann diferan partner ki enplike dan lalit kont viris HIV e maladi SIDA ki'n la, e bann lenformasyon ki zot in partaz avek nou, i ava ede pour letan ki mon pe fer mon travay, pe pas lenformasyon avek dimoun, i ava bann lenformasyon up to date, e bann lenformasyon ki ava ed dimoun pour pli byen konpran ki pe ganny fer lo nivo nasyonal pour adres sa sitiasyon. En pti pe osi bann konstren ki komite i resevwar, ki bann dimoun kle dan Minister Lasante i resevwar, e en pe konstren osi bann pasyan, sa ki zot pas ladan avan zot tretman, apre zot tretman, e menm pandan zot tretman. Nou vwar bann NGOs i toultan pe vin devan pe dir nou zot la pour plizyer lannen, zot pe travay pour zisteman ede redwir statistik, me par kont nou kontinyelman vwar statistik pe monte dan Sesel, laz bann pasyan ki pe ganny enfekte. Konsey i anvi ki medya i pas lenformasyon pli korek lo HIV SIDA pour donn piblik en pli bon ledikasyon lo sa maladi e an retour anpes bann stigmatizasyon e diskriminasyon ki egziste otour sa viris e son maladi. E nou ti a kontan ki sa bann lenformasyon i ganny propaze dan nou popilasyon, ki i ava elimin sa bann lafreyer ki pa neseser dan nou popilasyon o size HIV, e ki dimoun i a konpran ki en dimoun ki pe viv avek HIV i annan lenfeksyon, i pa neseserman son loter ki'n gannyen, e ou bezwen tret li avek en dinyite, ou bezwen tret li avek respe. I annan dimoun avek en fanmir, i annan dimoun kekfwa ki annan zanfan, i annan dimoun konmsi ki anvi viv son lavi. Ti osi annan en prezantasyon lo bann langaz ki pa devret servi ler pour koz lo HIV SIDA. Vi ki SEYPEC ti pe sponsor sa seminar, serten son travayer ti osi ganny envite. Zofisye lapolis ansanm avek zofisye lezot lazans ki ranforsi lalwa in sezi plizyer prodwi ilegal dan en loperasyon ki zot in fer depi Lendi ziska Zedi. Sa loperasyon in fer kot seksyon kargo airport e por, dan bann farmasi, lapos e dan bann laboutik lo Mahé. E pour premye fwa, sa loperasyon in osi fer lo Praslin. Reprezantan tou sa bann lazans ki'n partisip dan loperasyon ti zwenn apre zot loperasyon pour pas an revi lo ki mannyer loperasyon in ale e kwa ki kapab ganny fer pour amelyor sa loperasyon lannen prosenn. Reprezantan mazorite bann lazans ki ranforsi lalwa, tel ki lapolis, ladwann, lasante, lazans ki lit kont trafik drog, Biro Standar, ti partisip dan sa loperasyon 4 zour. Zedi, dernyen zour loperasyon, zot ti al dan bann laboutik, prensipalman lo Mahé. Zot ti verifye bann prodwi lo letazer e parey lannen pase, zot ti vwar e sezi bann prodwi ki swa dat in ekspire, i annan defo avek lanbalaz oubyen napa en langaz nasyonal lo sa lanbalaz. Bann zofisye ti osi sezi lavyann e lezot prodwi ki, dapre zot, ti'n ganny kasyet dan lezot landrwa dan laboutik. Dan store, apard verifye bann prodwi, zot ti osi regard kondisyon lizyenn. It's nice, eh? Nice. Okay. Serten laboutik ki pa ti an konformite avek lalwa ti ganny lord pour fermen. Alafen loperasyon, reprezantan sa bann lazans ti zwenn pour pas an revi lo ki mannyer loperasyon in ale. Bann zofisye ti eksplike kwa ki zot ti'n sezi pandan zot loperasyon pour detekte bann prodwi ilegal. Swa i pe koule parey ou war. Sa legzersis i an rekomandasyon bann sef lapolis rezyon Les avek Sid Lafrik e bann pei bezwen fer sa loperasyon toulezan. Bi se pour redwir trafik e komers sa bann prodwi ilegal atraver bann pei. Sef Sirentandan Francis Sangwa, ki ti pe kordin loperasyon, in dir sa lannen loperasyon in pli meyer ki lannen pase. In port latansyon lo bann prodwi ilegal ki vann dan farmasi, an dizan ki sa i kapab annan en lefe advers lo lasante. Pharmaceutical i en keksoz ki ase sansib, akoz definitivman i bann prodwi ki dimoun i servi an term pour ganny lasante, be letan ou pe konsonm en keksoz ki substandard pharmaceutical, so. Parey lannen pase, Divizyon Ladwann ti partisip dan loperasyon e son reprezantan, Corinne Waro, in dir ki ankor annan dimoun ki napa dokiman valid pour bann prodwi ki zot vann. Se la ki problenm i vini par ler ki nou Customs nou bezwen entervenir pour pran sa bann prodwi, pour nou vwar ki mannyer sa bann marsan in fer pour ganny sa bann prodwi. E la nou investigate ki mannyer zot in fer, par ki mannyer, fason zot in aste sa prodwi. Prezan zot bezwen follow through. Eski finisyon, zot pou donn en warning, zot pou met en case an kour, konnen, depandan ki zot lalwa i dir lo la, zot devret, akoz nou, prezan nou pou bezwen follow through, nou osi pour nou kapab compile nou rapor final, pour nou submit nou rapor final avek bann lorganizasyon Sid avek Les Police Chief Organization. Lapolis in dekouver en lot morso lamaswar imen mete lo bor nouvo morso semen ki sorti Perseverance pour al Anse Etoile. Zot pe fer lanket dan sa ka. Lapolis in osi dir ki senk zonm e en madanm sorti Port Glaud e Anse Boileau pe rimann an koneksyon avek kidnapping, tantativ mert, osi byen ki konplo pour komet lofans serye. Sa i an koneksyon avek ka kot en zonm ki reste Forêt Noire ti ganny pran par fors Port Glaud e anmenn Cap Ternay le 2 sa mwan, kot en group dimoun ti bat li e fer li bokou dimal. Lapolis i ankor pe rod trwa lezot zonm sorti Anse Boileau e Port Glaud ki zot soupsonnen i osi enplike dan sa ka. Dezyenm edisyon legzersis militer Cutlass Express 19.2 in ofisyelman terminen ozordi. Se lafors US Africa Command, AFRICOM, ki'n finans sa legzersis dan Losean Endyen e rezyon Les Lafrik. Sa legzersis militer lo sekirite maritim i ganny gide par Lafors Naval Lanmerik Lafrik, NAVAF. Legzersis militer Cutlass Express in fer dan plizyer parti rezyon Les Lafrik e Losean Endyen, e en parti sa legzersis in fer isi. In anmenn ansanm plizyer zofisye militer sorti dan diferan parti lemonn, parey Lanmerik, Kanada, Latanzani ek Sesel, pour aprann diferan teknik ki ava ed zot defann teritwar zot losean. Pandan seremoni klotir, Sef Deta Mazor SPDF, Kolonel Michael Rosette, in dir ki SPDF pou kontinyen siport legzersis Cutlass Express. SPDF will continually engage and give its full support to such exercises to ensure that its officers and service personnel are adequately trained and kept abreast with new development in the military and law enforcement field, and be ready at all times to fulfill their constitutional obligations. Linyon Eropeen i osi siport en tel legzersis. Anbasader Linyon Eropeen pour Sesel, Vincent de Guerre, in dir ki bann legzersis parey in anmenn bon rezilta lo kote sekirite maritim. The clear reduction of piracy off the Somali coast over the last past 10 years shows that the EU NAVFOR Atalanta operation, with all the involved partners, has delivered on expectations. These achievements would not have been possible without the strong and persistent involvement of the Republic of Seychelles, our reliable strategic partner in this part of the Indian Ocean. Bann partisipan sa dezyenm edisyon legzersis Cutlass Express pour sa lannen ti osi ganny zot sertifika pandan seremoni ofisyel klotir sa legzersis. Tou manm 40yenm sesyon Konferans Zeneral UNESCO in aprouv stati Lenstiti Devlopman Ptit Anfans Sesel, IECD, konman en lenstiti global kategori 2 UNESCO pour devlopman ptit anfans. Biro Prezidan i dir ki i en plezir pour li tann en tel lanons. Sa lanons i vedir ki Sesel pe ganny rekonnet konman en dirizan dan sa domenn. Prezidan Faure in eksprim son felisitasyon e lapresyasyon, pardon, pour lekip Lenstiti Devlopman Ptit Anfans, son bann partner e bann dirizan UNESCO pour konfyans ki zot annan dan Sesel. Dan en reportaz, sesyon Komisyon Laverite e Rekonsilyasyon ki'n pase yer, Msye Selwyn Knowles in enform SBC ki annan serten keksoz ki in dir pa'n ganny raporte byen. In fer sorti ki Simon Denous ti dir in vin sers sa zafer e non pa en parsel. I osi azoute ki i pa'n dir ki portre ti ganny aranze pour fer li paret ki i ti en aksidan. I ti fer son analiz personnel e i ti les komisyon fer zot prop konklizyon. SBC i demann Msye Knowles en leskiz e i repas egzakteman ki i ti dir lo sa de pwen. E sa se msye sekirite ti vini, ti dir li, i dir ou vin vwar li, vin kot li tanto 8 er. Vin kot li tanto 8 er. Simon ti dir, dir li mon vin sers sa zafer. Sa msye sekirite ti reste an plas, ti dir li reste la menm la, e ti retournen, e letan nou ti la, i ti retournen ankor, i ti sorti kot sa dimoun laba, sa postmaster, i ti retournen, i ti dir, i dir ou nou vin tanto 8 er kot li. Me sa portre i montre ou egzakteman pour dir sa de dimoun ti'n ganny plase. Parey mon'n dir, sa i mon analiz personnel. In ganny plase lo sit deryer, do pour do, parey nou pe dir, ou konnen letan ou'n ouver laport loto, ou'n atrap en dimoun lo devan, ou'n pous li dan en sit, ok? E ou'n atrap lot dimoun devan, dan lot kote sit, ou'n pous zot dan, ou'n met lot dan sit, e zot ti do to do avek kanmarad. Zot regard sa portre, zot pou vwar. Letan ou regarde, ou pou vwar pour dir volan i laba devan, i annan portre sit devan la, i annan portre sit devan la, i annan sa de dimoun deryer avek sa dosye sit deryer. Sa i mon analiz pour mwan. Sa ki prezan, sa ki pou al pli profon ladan, zot ava regarde. Zefor pour redwir risk ki Sesel i ganny afekte par sanzman klima i kontinyen, sa i atraver travay reabilitasyon lo lanmar, en proze ki Minister Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima ansanm avek UNDP pe enplimante. Trwazyenm faz sa proze ti fer yer, kot bann reprezantan UNDP, Minister Lanvironnman e bann zabitan North East Point ti zwenn ansanm pour plant pye dibwa obor lanmar North East Point. Maten e osi pour dlo, i en siny ki sa lanmar akote lakaz bann dimoun aze North East Point pe retourn dan son leta natirel. En prosesis ki pe ganny ankouraze par Minister pour Lanvironnman e Sanzman Klima. Ecosystem Based Adaptation, oubyen adaptasyon baze lo ekosistenm, i en proze ki sa minister ansanm avek UNDP pe enplimante pour ede ranforsi lakot avek bi konbat lerozyon e linondasyon. Bann premye faz sa proze ti enkli netway lanmar pour retir tou bann plant anvaisan, tel parey korsol maron, e osi elarzi sa lanmar. Bann reprezantan adaptasyon baze lo ekosistenm ti zwenn ansanm avek bann zabitan North East Point bomaten pour plant bann pye ki normalman trouve lo lakot, tel parey bodanmyen, vouloutye e takamaka. Manm Lasanble Nasyonal pour Glacis, Regina Esparon, ti osi la pour donn son sipor. Konseye teknik James Millett i dir ki akoz lanmar pa ganny byen okipe e osi later ki'n akimile ladan sorti pli o dan larivyer, i fer ki i nepli kapab retenir delo e anpes linondasyon. What we're now doing is planting native trees like this takamaka, coastal trees that will stabilise the soil. They'll create a shaded environment that prevents the further invasion of non-native vegetation, and that will restore the wetlands. It will also create a great site for wildlife and an interesting site for nature. Manm piblik ti ganny envite pour partisip dan sa proze pour ogmant sansibilizasyon e osi devlop en sans responsabilite anver lekosistenm. Dapre sa proze, bann zabitan North East Point pou kapab benefisye avek sa lanmar lo en baz rekreasyonnel e osi atraver son biodiversite apre ki in konplete. Me son pli gran benefis se ki i pou ede konbat lefe sanzman klima. Well, the ultimate aim of doing the reprofiling of the wetland is to help reduce the risk of future flooding and increase coastal resilience. So this is a part of a wider initiative which will create a coastal management plan for North East Point, which will look at ways at reducing the risk of erosion and coastal flooding in the future. Sa proze pe target lezot landrwa lo Mahé e Praslin. E vwala, se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten pour ozordi. Nou remersi zot pour zot latansyon.